מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ח עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. מיר האלטן אינמיטן ארומרעדן דעם נושא פון צוויי חצרות, אז איך האב מיך מיין חצר, מיין חבר האט זיך זיין חצר, יעצט אינמיטן גייט אדורך א וואנט. האבן מיר געזאגט היות ס'איז דא א וואנט דארטן וואס איז הויעך צען טפחים, האקט עס אפ צווישן די צוויי חצרות, און ממילא וויל מען מאכן עירובי חצרות, דארף יעדער מאכן פאר זיך אן אייגענע עירוב. יעצט נאר די שאלה איז געווען וואס מיט די וואנט אליינס. האט די גמרא געזאגט אז טאמער די וואנט איז ברייט פיר טפחים, פשט איז אז די וואנט באקומט א רשות פאר זיך אליינס, ווערט א רשות לעצמו, ממילא וויבאלד ס'איז א רשות לעצמו, קען יעדע איינער פון די שכנים גיין אויפן וואנט, און זאכן וואס ליגן אויפן וואנט, ווי למשל פירות, קענען ביידע עסן, פשט איז די וואנט איז א רשות פאר זיך אליינס. האט די גמרא געזאגט יעצט וואס איז טאמער למעשה איינער פון די שכנים וויל יא נוצן די וואנט פאר זיך, ער וויל נוצן די חלק די אויבערקייט די ברייטקייט פון די וואנט וויל ער נוצן פאר זיך, האט מען געזאגט ס'איז דא א עצה, וואס זאל מען טון, מען נעמט א זאך וואס איז ברייט פיר טפחים, מען לייגט עס אריין לעבן די וואנט, מען מאכט זיכער פון די חלק פון די זאך וואס ער לייגט אראפ דארטן ביז צו אויבן פון די וואנט איז ווייניגער ווי צען טפחים, וויבאלד דאס ווערט אנגערעכנט אזוי ווי א פתח ארויף אויפן וואנט, און ס'איז נוח להשתמש, ס'איז לייכט צו נוצן, ממילא זאג איך אז די וואנט ווערט יעצט דיינס, און ממילא דער שכן וואס האט אוועקגעלייגט א זאך לעבן די וואנט, איז ער קונה דעם וואנט און ער קען יעצט אנהייבן צו נוצן די אויבערשטע חלק פון די וואנט אפילו עס איז פיר טפחים ברייט. איז זאגט די גמרא יעצט מ'וועט אנהייבן ע"ז עמוד ב' די לעצטע שורה, ואמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, זאגט ער אזוי, זיז היוצא מן הכותל, וואס איז אז איך האב א פלעטפארם וואס קומט ארויס פון די וואנט, ס'הייסט איך האב נישט א זאך וואס איך שטעל אוועק ביי די וואנט, וואס דאס איז פיר טפחים ברייט, נאר איך האב א זיז, איך האב א פלעטפארם וואס שטעקט ארויס. זאגט די גמרא, זיז היוצא מן הכותל ד' על ד', והניח עליו סולם כל שהוא. יעצט, איך האב דאך א פראבלעם, דער זיז בעצם פון אונטער דעם איז עס ליידיג, ס'הייסט ס'איז פשוט אוויר, ס'איז ליידיג, די הלכה איז אז ס'מוז זיין א אנגעפילטע זאך. זאגט די גמרא, וואס קענסטו טון, והניח עליו כותל, והניח עליו סולם כל שהוא. וואס האט ער געטון, ער האט גענומען א לייטער, אפילו די לייטער איז נישט ברייט פיר טפחים, זאג איך אז וויבאלד די לייטער צווישן יעדע סטעפ מיט סטעפ איז ווייניגער ווי דריי טפחים, האט עס א דין פון לבוד, און ממילא זאג איך די פלעטפארם קאנעקט זיך צו די לייטער, און ממילא קוק איך אן די גאנצע זאך איז אנגעפילט ביז צו די פלעטפארם, די פלעטפארם איז דאך ברייט פיר טפחים, פון דארטן ביז ארויף אויפן וואנט איז ווייניגער ווי צען טפחים, און ממילא מיעטו מאכט עס קלענער די וואנט, און ממילא קען דער שכן אנהייבן צו נוצן די אויבערשטע חלק פון די וואנט. זאגט די גמרא אבער ולא אמרן אלא דאותביה עליה, דאס איז דווקא דאותביה עליה, דאס הייסט ער לענט אן די לייטער אויפן פלעטפארם אליינס, דאס הייסט די לייטער איז אנגעמאכט צו די פלעטפארם ס'ליגט אויף דעם, אבל אותביה בהדיה, אבער טאמער ס'ליגט פשוט לעבן דעם, ארווחיה ארווחיה, איז פשוט וואס ס'טוט אויף איז פשוט די לייטער מאכט ברייטער מיין פלעטפארם, ס'געבט מיך מער פלאץ צו שטיין, אבער היות אונטער די פלעטפארם איז דאך ליידיג, ס'איז פשוט לופט, און ממילא זאג איך אז ס'קען זיך נישט קאנעקטן, און ממילא העלפט מיר נישט די גאנצע פלעטפארם. איז ווען זאג איך די לייטער וואס איז ווייניגער ווי פיר טפחים העלפט מיך, דאס איז דווקא אז ס'איז אנגעלענט אויפן פלעטפארם אליינס, אבער די מינוט וואס ליגט פשוט לעבן דעם, אזא זאך זאגט די גמרא דאס העלפט מיר בכלל נישט. זאגט די גמרא ווייטער ואמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, כותל תשעה עשר, אז איך האב א וואנט וואס איז ניינצן, האבן מיר געזאגט אז וואס? אז עס קען נישט זיין אונטער די פלעטפארם קען נישט זיין מער ווי צען, און העכער דעם טאר נישט זיין מער ווי צען ביז ארויף אויבן אויפן וואנט. זאגט די גמרא אז איך האב א וואנט, כותל תשעה עשר, אז מיין וואנט איז ניינצן טפחים, צריך זיז אחד להתירו, לייג איך איין זיז, ממילא האב איך עס ניין אהאלב פון אונטער דעם, ניין אהאלב פון העכער דעם, און ממילא איז זייער גוט. ווייטער די לייטער וואס איז ווייניגער ווי פיר טפחים, העלפט מיך צו קאנעקטן צו די פלעטפארם, ממילא זאג איך אלעס פון אונטער דעם איז אנגעפילט, ממילא דאס איז מסודר. יעצט העכער דעם איז ווייטער עס איז נאר ניין אהאלב טפחים, קוק איך דאס אן ווי א פתח ארויף אויפן אויבן פון מיין וואנט, און ממילא וויבאלד ס'איז נוח להשתמש קען דער מענטש קען דער שכן עס נוצן. אבער כותל עשרים, טאמער די וואנט איז עשרים, די מפרשים לייגן צו אז עשרים מיט אביסל, דעמאלטס צריך שני זיזים, דארף איך האבן צוויי זיזים להתירו, פשוט ווייל אויב איך האב נאר איינס, פשט איז אונטער דעם האב איך צען, העכער דעם האב איך צען, און ממילא דאס וועט נישט טויגן, און ממילא וואס דו דארפסט האבן איז צריך שני זיזים להתירו. דארפסט האבן צוויי פלעטפארם, איינס זאל זיין ביז צען טפחים, און שפעטער נאך איינס, ממילא קומט אויס אז דו האסט פון ביידע זייטן האסטו ווייניגער ווי צען טפחים. זאגט די גמרא אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, והוא שהעמידן זה שלא כנגד זה, דו מוזט אבער מאכן זיכער אז ווען דו שטעלסט אוועק די פלעטפארם, טאר עס נישט זיין איינס העכערן צווייטן, היות ס'מוז דאך זיין נוח להשתמש, מוז זיין געשמאק זיך צו נוצן דערמיט, און ממילא עס לייגן איינס איבערן צווייטן, טעכניש וועט זיין זייער שווער ארויפצוקומען צו אויבן, און ממילא זאגט די גמרא, זאגט רב חסדא. דו מוזט מאכן זיכער אז עס זאל זיין נוח להשתמש, זאל זיין איינס קעגן איבער'ן צווייטן, ס'הייסט עס זאל נישט זיין ממש איינס איבער'ן צווייטן, נאר זיין אביסל שיף, און ממילא האסטו די אונטערע טרעפן וואס קאנעקטן זיך צו די ערשטע זוז, שפעטער גייען ארויף נאכאמאל טרעפן פון די ערשטע זוז צו די צווייטע, פשט איז די גאנצע זאך קאנעקט זיך ביז צו אונטן, אויב אזוי קען איך זאגן אז וואס? אז די פלעטפארם פון אויבן העלפט מיך כדי איך זאל קענען ארויפקומען צום וואנט און זיך אזוי נוצן מיט די וואנט. זאגט די גמרא אמר רב הונא זאגט רב הונא עמוד ברשות הרבים גבוה 10 ורחב 4 אז איך האב א עמוד אינמיטן גאס וואס איז הויעך 10 טפחים און ס'איז ברייט 4 אויף 4, איז נארמאל די הלכה איז אפילו עס ליגט אין א רשות הרבים די עמוד דארטן ווערט ער פאר זיך א אייגענע רשות, באקומט א דין פון א רשות היחיד. איז יעצט וואס האט דער מענטש געטון? ונעץ בה יתד כל שהוא האט ער גענומען א טשוואק האט עס אריינגעהאקט אינמיטן עמוד. איז די הלכה איז, זאגט די גמרא, האט רב הונא געזאגט מיעטו, מיט דעם וואס דו האסט אריינגעלייגט א טשוואק, קומט דאך אויס אז די עמוד פון אויבן איז שוין מער נישט ד' על ד', ס'איז געווארן אביסל קלענער ווייל די טשוואק נעמט דאך אוועק פלאץ פון דא, און ממילא זאג איך אז וואס? ס'האט פארלוירן דעם דין רשות הרבים, פון רשות היחיד, דער עמוד האט שוין מער נישט קיין דין ווי רשות היחיד, נאר ס'באקומט א דין ווי א מקום פטור. זאגט די גמרא, אמר רב אדא בר אהבה, זאגט רב אדא בר אהבה, בעצם בין איך מסכים מיט דיך, נאר וואס, ובגבוה 3, ווען זאג איך אז ס'פארלירט דעם דין רשות היחיד, דאס איז דווקא טאמער די טשוואק איז הויעך 3 טפחים, ממילא וויבאלד ס'איז הויעך 3 טפחים, האט עס זיך משתמש פאר זיך אליינס, ס'באקומט א אייגענע זאך, די עמוד איז דאך געמאכט פאר איין זאך, די טשוואק איז געמאכט פאר צוויי זאכן, ממילא זאג איך אז די צוויי זאכן קאנעקטן זיך נישט, ממילא וויבאלד ס'איז הויך 3 טפחים נעמט עס אוועק פון די אויבערשטע פלאץ פון די עמוד, ממילא האב איך נישט קיין ד' על ד', פארלירט עס די דין פון רשות היחיד. אביי ורבא דאמרי תרוייהו זאגן זיי ניין, אף על פי שאין גבוה 3, אפילו עס איז נישט הויעך דריי, מאי טעמא לא משתמשי ליה, זיי טענה'ן ניין, אז למעשה וויבאלד ס'מוז נישט זיין הויך 3 טפחים, אפילו עס איז נישט הויך 3 טפחים, נאך אלץ פארלירט עס דעם דין פון רשות היחיד, ווייל למעשה לא משתמשי ליה, ער קען זיך מער נישט געהעריג נוצן מיט דעם פלאץ, און ממילא פארלירט עס דעם דין פון רשות היחיד. וואלט די טשוואק נישט געווען דארטן דעמאלס אוודאי האב איך ד' על ד', באקומט עס א דין פון רשות היחיד. נאר יעצט איז דא א זאך דארטן וואס איך קען שוין מער נישט נוצן, ס'איז צוויי פארשידענע זאכן, די עמוד איז פאר איין זאך, די טשוואק איז פאר א צווייטן זאך, און ממילא זאג איך אז איך קען זיך מער נישט נוצן מיט די גאנצע פלאץ, ממילא באקומט עס א דין פון א מקום פטור. רב אשי אמר, רב אשי זאגט ניין, אפילו שגבוה 3, אפילו ס'איז הויעך 3 טפחים, נאך אלץ זאג איך אז וואס, אז ס'איז נישט מבטל, ס'באקומט נאך אלץ דעם דין ווי א רשות היחיד, מאי טעמא? ווייל אפשר דתלי ביה מידי, מ'קען למעשה נאך אלץ עפעס אויפהענגן, אזוי ווי די עמוד קענסטו עפעס אויפהענגן, אזוי די טשוואק קענסטו דאך אויך אויף עפעס אויפהענגן, און ממילא זאגט ער אפילו ס'איז הויעך 3 טפחים, האלט איך נאך אלץ אז די גאנצע עמוד האט א דין ווי א רשות היחיד, ווייל למעשה קען מען זיך נוצן די זעלבע זאך, דו ווילסט עפעס אויפהענגן אויפן עמוד, הענג עפעס אויף אויפן טשוואק אויף דעם, און ממילא וויבאלד מען קען זיך נוצן פאר די זעלבע זאך, זאגט רב אשי אז וואס אפילו שגבוה 3, אפילו ס'איז הויעך 3 טפחים, נאך אלץ האלט זיך עס דעם דין פון א רשות היחיד. זאגט די גמרא, אמר ליה רב אחא בריה דרבא לרב אשי, איך וועל דיר פרעגן א קשיא. איינס, לאמיר זאגן קען איך פארשטיין ווי דו זאגסט מיר, קענסט עפעס אויפהענגן, אקעי, ווייסט וואס, לאמיר זאגן איך בין מסכים מיט דיך די חלק. וואס איז די הלכה מלא כולו ביתדות מאי? וואס איז דו האסט אנגעפילט די גאנצע פלאץ, די גאנצע עמוד, האסט אריינגעלייגט פול מיט טשוואקעס פון אלע זייטן. וואס איז דען די הלכה? האלטסטו דיך ווייטער ביי דיינס אז ניין, למעשה יעדע איינס פאר זיך קען מען דאך עפעס אויפהענגן, אדער זאג איך ניין, יעצט, יעצט האסטו שוין טאקע קאליע געמאכט די גאנצע עמוד, און ממילא באקומט עס ווי א דין פון א מקום פטור. אמר ליה האט אים געזאגט, לא שמיע לך הא דאמר רבי יוחנן, האסטו עפעס נישט געהערט וואס רבי יוחנן האט געזאגט? ס'איז דאך א פשוטע זאך, מ'האט שוין גערעדט פון אזא סארט זאך, ווי האט מען געלערנט? האט מען געזאגט אזוי, בור וחולייתו מצטרפין ל-10, אונז האבן געלערנט אז וואס? אז א בור מיט די חוליא מיט די ערד וואס ליגט לעבן דעם איז זיך מצטרף ל-10, דאס הייסט, אז איך האב געמאכט א בור וואס איז נאר 7 טפחים טיף למשל, ממילא זאג איך אז ס'באקומט נישט ווי א דין ווי רשות היחיד, נאר ווען ס'איז טיף 10 טפחים. ממילא ווען דו האסט יעצט גענומען די ערד האסט עס ארומגעלייגט ארום דיין בור, קומט דאך אויס אז בעצם אז דו רעכנסט מיט די ערד וואס ליגט ארום דעם, יעצט איז יא דא 10 טפחים. איז די הלכה איז אז רבי יוחנן האט געזאגט בור וחולייתו מצטרפין ל-10, הגם די בור אליינס איז נישט טיף 10 טפחים, אבער טאמער מיט די ערד אליינס איז עס ווערט עס 10 טפחים, זאג איך אז די ערד איז זיך מצטרף. די זעלבע זאך איז אויך אויפן ברייטקייט, א בור מוז דאך זיין 10 טפחים אויף 4 טפחים ברייט, איז לאמיר זאגן די בור אליינס פאר זיך אליינס איז נישט ברייט 4 טפחים, נאר מיט די ערד וואס ליגט פון ביידע זייטן ווערט עס יעצט גענוג ברייט אויף 4 טפחים, איז ווייטער די הלכה איז אז די פלאץ הייסט יעצט ווי א רשות היחיד, הגם די בור פאר זיך אליינס אן די ערד. וואלט געווען צו קליין, לאמיר זאגן ס'איז נאר דא 7 טפחים אויף 3 טפחים, יעצט ווען דו רעכנסט מיט די זאנד, רעכנסט מיט די ערד וואס דו האסט ארויסגענומען פון די בור, ווערט עס יעצט 10 טפחים הויך אויף 4 טפחים ברייט, האט רבי יוחנן געזאגט אז ס'האט א דין ווי א רשות היחיד. ואמאי, לכאורה פארוואס? הא לא משתמש ליה, מ'קען דאך נישט נוצן דעם לאך מיט די חוליא אויפן זייט, קען דאך נישט נוצן פאר די זעלבע זאך, די לאך יעדע זאך לייגסטו אריין פאלט אריין, די חוליא העט זיך האלטן זאכן, אויב אזוי וויאזוי קענסטו זאגן ס'איז געווארן א רשות היחיד, אלא מאי אית לך למימר, מוזטו דאך זאגן אז וואס? דמנח מידי משתמש, אז ער לייגט עפעס אויף דעם, און ממילא קען איך עס נוצן, אין הכי נמי אינעווייניג די לאך מיט די חוליא האבן בעצם צוויי פארשידענע תשמישים, מען קען עס נישט נוצן פאר די זעלבע זאך, אבער דו לייגסט ארויף א שטיקל האלץ, קען איך יעצט עפעס ארויפלייגן אויפן גאנצן פלאץ, הכא נמי דא אויך דמנח מידי משתמשי. די זעלבע זאך איז דא זיין ביי אונזערע טשוואקס, אפילו האסט אריינגעלייגט אסאך טשוואקעס פון אלע זייטן, לייג א שטיקל האלץ אויף דעם, עסטו קענען צוריק קענסט צוריק נוצן דעם עמוד, און ממילא האט ער געזאגט אז וואס אפילו דו לייגסט אריין אסאך, אפילו בעצם יעדע איינס פאר זיך קען איך נוצן און אלע צוזאמען קען איך נישט נוצן, אבער למעשה ס'איז דא א וועג ארויס, איך לייג עפעס פון אויבן, יעצט קען איך ווייטער נוצן די עמוד, און ממילא זאגט די גמרא האלט ער זיך ביי זיינס, האלט רב אשי זיך ביי זיינס און ער זאגט אפילו גבוה שלושה, און אפילו עס איז פול אנגעפילט מיט אלע זאכן, האלט עס דעם דין פון א רשות היחיד, און איך זאג נישט ס'טוישט זיך צו א מקום פטור. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב יהודה אמר שמואל, כותל 10, אז איך האב א וואנט וואס איז הויעך 10 טפחים, צריך סולם 14 להתירו. איז געקומען זאגט די גמרא, זאגט רב יהודה בשם שמואל, אז איך האב א וואנט, אז לאמיר צוריק גיין בעצם צו וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט, אונז האבן צוויי חצרות, איך האב מיך מיין חצר, מיין שכן האט זיך זיין חצר און די וואנט גייט אדורך אינצווישן. איז יעצט וויל איך קלענער מאכן דעם וואנט, וויל איך אוועק שטעלן א לייטער, די לייטער אליינס איז 4 טפחים ברייט סאו די לייטער איז נישט קיין שום פראבלעם, זאגט רב יהודה בשם שמואל, אז וואס די כותל 10 טאמער די וואנט איז הויעך 10 טפחים, צריך סולם 14 להתירו מוז איך האבן א לייטער וואס איז כאטשיג לאנג 14 טפחים כדי צו מתיר זיין. דאס הייסט אזוי, רב יהודה געלערנט אז איך נעם דעם לייטער, איך מוז אוועק לייגן די לייטער פון די וואנט מיט 4 טפחים, פארוואס? ווייל איך וויל ס'זאל זיין אויף א ענגל, אז זאל זיין געשמאק ארויפצוגיין, האסט ממש א גלייכע זאך זאל ארויפקומען ביז אויבן קען איך דאך נישט גיין, איך וועל גלייך צוריק אראפפאלן, האט ער געזאגט בשם שמואל, מוז עס זיין אויף א ענגל. נאך א זאך האלט ער, אז די לייטער מוז אנרירן די אויבערשטע חלק פון די וואנט, די לייטער מוז אנקומען ממש ביז גאנץ אויבן פון די וואנט, און ממילא זאגט ער, ווען דו האסט די וואנט וואס איז 10, צריך סולם 14 להתירו, מוזט אוועקלייגן א לייטער וואס איז 14 טפחים הויך, אזוי ווען איך רוק עס אוועק פיר, האב איך נאך אלץ די גאנצע וואנט פון 10 טפחים וואס איז אנגעפילט מיטן לייטער. רב יוסף אמר, רב יוסף זאגט ניין, אפילו 13, איך קען מאכן אביסל קלענער, אפילו 13 משהו, ס'מוז נישט אנקומען ממש ביז גאנץ אויבן פון די וואנט, ווילאנג ס'איז ווייניג ווי א טפח נישט אנגעפילט שטערט מיר נישט, און ממילא קען איך עס האבן 13 מיט אביסל, איך רוק עס אוועק פיר, פשט בלייב איך מיט ניין מיט אביסל, הגם די לעצטע טפח איז נישט אינגאנצן אנגעפילט, זאגט ער נא. זאגט רב יוסף דער שטערט מיך נישט. אביי אמר, אביי זאגט, אפילו 11 ומשהו, איך קען אפילו גיין נאך ווייניגער, איך קען האבן אפילו עס איז 11 מיט א משהו, ווייטער, ער נעמט פון 11 נעמט ער אראפ פיר, בלייבט ער מיט זיבן, ווי לאנג ס'איז ווייניגער ווי דריי, פשט האב איך דאך לבוד, זאגט ער אז וואס? שטערט מיר נישט, זאגט אביי, אפילו ס'איז דא למעשה 3 טפחים ליידיג פון אויבן, אבער וויבאלד ס'איז נאך א דין פון לבוד קען איך זאגן ווייסט וואס, ס'שטערט מיר נישט, דאס קען איך זיך אן עצה געבן דערמיט. רב הונא בריה דרב יהושע אמר, רב הונא בריה דרב יהושע זאגט ניין, אפילו שבעה ומשהו, ער זאגט אז וואס? אפילו די גאנצע סולם איז נאר שבעה ומשהו, דאס הייסט איך לייג עס ממש גלייך אוועק ביי די וואנט, גלייכערהייט זאגט ער אז וואס? ס'שטערט מיר נישט, די לייטער מוז נישט ליגן אויף א ענגל, ווילאנג ס'איז ווייניגער ווי 3 טפחים געפ צווישן די לייטער מיט די וואנט פון אויבן שטערט מיר דאס נישט. איי די וואנט איז ממש גלייך מיט די לייטער, ס'הייסט די לייטער ליגט ממש גלייך ביי די וואנט, זאגט ער דאס שטערט מיר נישט, אזא זאגט רב הונא בריה דרב יהושע אזא זאך שטערט מיר נישט, און ממילא עס מעג זיין אז די לייטער זאל זיין ממש גלייך. זאגט די גמרא, אמר רב, זאגט רב, סולם זקוף ממעט, גמרא, איך האב געלערנט אז א סולם, א גלייכע לייטער, איז ממעט, אזוי האב איך גמרא, אזוי האב איך געלערנט, אבער ולא ידענא מאי טעמא, אבער איך קען נישט געדענקן פארוואס. דאס הייסט ער זאגט, איך ווייס טאקע די הלכה איז אזוי, אז איך קען נעמען א לייטער, איך קען עס פשוט אוועקשטעלן גלייך ביי די וואנט, ס'מוז נישט זיין אויף א ענגל, אבער איך געדענק נישט וואו איך האב עס געלערנט און איך געדענק נישט וואס די סיבה איז. אמר שמואל, האט שמואל געזאגט, ולא ידע אבא טעמא דהא מילתא, וואס דו געדענקסט נישט, דו ווייסט נישט די סיבה פון דעם, זאגט ער, דערמאנט אים, מידי דהוה איצטבא על גבי איצטבא, אזוי האבן מיר געלערנט אויפן פריערדיגן דף, אז ס'איז אזוי ווי א איצטבא על גבי איצטבא, זאג איך אז וואס, אז ס'איז ווילאנג ס'ליגט ממש ביי די וואנט, די ברייטקייט איז 4 טפחים, איז עס כשר. מילא זאגט ער, די לייטער איז דאך נישט ערגער, די לייטער ליגט ממש ביי די וואנט, ווילאנג ס'איז ברייט 4 טפחים, און מילא קען איך עס נוצן, און ממילא זאגט אים, דו האסט נישט געוואוסט, פון דא האבן מיר עס געלערנט, ס'איז געווען דא אויפן פריערדיגן דף וואס מ'האט עס געלערנט. זאגט די גמרא, אמר רבה, אמר רב חייא, דקלים שבבבל, די דקלים, ס'איז זיך ביימער, ס'איז געווען טראנקס, עס איז געווען א זאך וואס איז נישט געווען מוקצה, עס הייסט מ'האט עס גענוצט, מ'האט זיך געזעצט אויף דעם, די הלכה איז אינן צריכין קבע, דארף עס נישט זיין אנגעמאכט אויפן ערד כדי, ווייטער איך וויל עס לייגן לעבן מיין מחיצה כדי צו קלענער מאכן מיין מחיצה כדי איך זאל קענען ארויפקומען אויבן און זיך נוצן אויפן וואנט, איז די הלכה איז דקלים שבבבל אינן צריכין קבע, מוז עס נישט זיין אפגעמאכט. מאי טעמא? ווייל כבידתן קובעתן, זענען אזוי שווער, פשט איז, ס'איז א קביעות'דיגע פלאץ, קיינער איז נישט געגאנגען זיך ארומרוקן פון איין פלאץ צום צווייטן. ורב יוסף אמר רב אושעיא, רב יוסף זאגט בשם רב אושעיא, סולמות שבבבל, די לייטערן אין בבל אינן צריכין קבע דארפן נישט האבן קיין קבע, מאי טעמא? ווייטער די זעלבע סיבה, כבדן קובעתן, ס'איז געווען שווערע לייטערן, מילא קיינער האט עס נישט ארומגעטראגן, מילא אז ס'איז געליגן דאס לעבן די וואנט, זאג איך אז וואס, דאס איז א גוטע זאך וואס מאכט קלענער מיין מחיצה, און מילא קענסט דיך נוצן מיט די חלק פון די וואנט אויבן. איז זאגט די גמרא מאן דאמר סולמות כל שכן דקלים, איינער דער וואס האט געזאגט סולמות איז כל שכן דקלים ווייל דקלים איז אסאך שווערער זיך צו רוקן, און מילא אז דו ביסט מסכים אז סולם הייסט גענוג שווער און דאס איז נישט קיין זאך וואס מען רוקט ארום איז אוודאי די דקלים ביסטו אויך מסכים, און מאן דאמר דקלים, דער וואס האט געזאגט דווקא די דקלים פון בבל דאס הייסט א זאך וואס מען רוקט נישט ארום דאס הייסט א קביעות'דיגע זאך, אבל סולמות לא, אבער ביי סולמות, אויף דעם האט ער נישט מסכים געווען.